Kiban cara taseulamat aneuk geutanyoe uroe nyoe dalam hal akidah? Kiban cara taseulamat aneuk geutanyoe dalam hal fitnah donya, narkoba, free sex? Kiban cara taseulamat aneuk geutanyoe daripada hal-hal nyang lagée nyan? Sementara tidak ada harapan selain daripada orang tua itu sendiri. Bék lagée taneuk harab bak presiden, bak gubernur, bak bupati, bak masyarakat gampông, pimpinan gampông, ureuëng nyoe hana pat taboh harapan. Pakon? Karena tatanan udeb geutanyoe ka reuloh. Meunyoe beureujeih jameun geutanyoe ayah tanaseuhat aneuk i rumoh, i rumoh tajaga aneuk keudroe. Watée aneuk geutanyoe iteubiet u luwa rumoh, geujaga lé masyarakat. Masyarakat biasa berhak untuk menasihati aneuk geutanyoe, apalagi keuchik, apalagi imum, apalagi tuha peuet, tuha lapan, sangat berhak untuk geunasihati aneuk geutanyoe. Aneuk miet, yo keu ureuëng i ateueh jih. Aneuk miet umu 10 thon, nyan jih seugan keu ureuëng 15 thon. Seugan keu aneuk muda. Aneuk muda, yo keu ureuëng tuha, jameun. Sehingga aneuk miet hana bebas meurukok. I rumoh, isé-sé, ipiep rukok, isiblah bak mak ngon yah. Até iteubiet u luwa rumoh, disé-sé bék geukalon lé ureuëng rayeuk. Aneuk miet piep rukok, gohlom wajar piep rukok, geukalon lé ureuëng muda, geucok rukok, geugilhok. Geucok rukok, geuwiet. Meunyoe brat batat, geucok rukok, geupleue bak paleuet. Iklik aneuk miet, ibeudôh iwoe rumoh. Geutanyong lé yah, "Pakon kaklik?" "Buet abang pulan." "Peue teuma kapeubuet?" "Hana sapeue pih." Hana mungken jak poh kah meunyoe hana salah buet. Nyan pasti karena na buet salah. Hana dukungan bak yah jameun. Beda ngon yah-yah uroe nyoe, ma uroe nyoe. Uroe nyoe le yah bangai dan ma bangai. Até aneuk geutanyoe inaseuhat lé gob, beungéh keu ureuëng naseuhat. Meuseu aneuk geutanyoe gara-gara iteumeunak geucut niet lé ureuëng tuha. Iwoe peugah bak yah, "Pakon klik?" Geucut niet. "Soe cut niet?" "Abang pulan." Langsong geujak yah, jak meurumpok ngon ureuëng cut niet. Geutanyong, "Keupeue cut niet aneuk lôn?" Iteumeunak kuat that. Man geutanyong, "Peue aneuk kah, peue aneuk lôn?" "Kudaroh kah jok jeulamé mai." Sehingga lé ureuëng nyang naseuhat aneuk geutanyoe hai tijeuet lé. Maka aneuk miet uroe nyoe bebas melakukan apa saja. Guru di rumoh sikula han geutijeuet didik lé aneuk. Aneuk didik. Até takalon bak video aneuk miet glah 2 SD lawan ibu guru. Sayang até takalon. Ihaba that, ipeukheun, ipeusak hok, itajô-tajô, igeuntak-geuntak ibu. Ibu nyan geutulak lé keudeh, itajô lé. Guru, bapak guru han geutijeuet cut niet lé aneuk miet. Pakon? Na ibu nyang geuseupot aneuk. Aneuk murit geuh, ngon peue geuseupot? Ngon sajadah, ngon musala. Cuman karena roh aneuk ureuëng meulungkée bacut, ibu nyan tamong dalam penjara. Nyang barusan terjadi di Madura, guru honor muda geuh mantong, aneuk barô umu 4 buleuen. Ipoh lé aneuk murit meuninggai. Guru uroe nyoe gaji geuh hana meutamah. Nyang na sagai bila geudidik aneuk miet akan berhadapan dengan penjara. Pakon? Karena na undang-undang perlindungan anak. Han jeuet deuet-deuet aneuk miet, han jeuet cut niet-cut niet. Beda ngon teungoh jak sikula jameun. Ilôn that ingat keudroe lôn. Lôn meulhö. Ubit lôn, lôn watée jak ka keudeh nyan. Lôn meulhö ngon sidroe aneuk miet inong, rayeuk aneuk miet inong nyan. Nyang klik lôn. Hana lôn rumpok poh aneuk inong nyan, ipangke lôn sagai lambông laén lôn klik. Ibeudôh jih jak lapor bak keupala sikula, geuhôi lôn lé keupala sikula. Geuyue leueng paleuet, geuseupot lôn ngon rhoi kayée nyang panyang nyan. Prap! Geupeuduek. Cukôp peudeh. Padahai lôn hana kupoh si inong nyan. Óh lheueh nyan nyang klik pih lôn, tandai jih si inong nyan tukang klik, boleh jadi lôn ka kupoh jih. Nyang na sagai bahasa lôn jak peugah lé si inong nyan bak keupala sikula. Peue teuma bahasa hana adab lôn teubiet. Lôn kheun. Meuseu peue kheun mak si inong nyan bidan, bidan gampông. Lôn kheun watée nyan, peue ma kah bidan? Putra jeuet, aneuk teulô kon jeuet, aneuk ureueng pat jeuet. Nyan jak peugah bak keupeulai kula. Gara-gara bahasa nyang lôn teubiet nyan hana adab geuseupôt lôn binoe. Na talapor? Tidak. Hari ini, aneuk geutanyoe, guru rumoh kula han jeuet didik, masyarakat han jeuet didik. Beda deungon jameun. Meunyoe jameun, jeuet taharab bak masyarakat untuk inasihati aneuk geutanyoe, jeuet taharab bak pimpinan gampông. Hari ini tidak ada. Bak soe sit taharab uroe nyoe mi? Bak droe. Ngon peue taseulamat generasi geutanyoe uroe nyoe? Peuseulamat pribadi, peuseulamat Islam, sipue sagai ngon ilmu. Nabi neupeugah, "Bil ilmi hayatul Islam." Tok deungon ilmu agama, Islam hidup dan berkembang. Arti jih peue? Ilmu agama adalah nyawöng terhadap Islam. Ada pemuda yang berilmu, Islam pada pemuda tersebut akan hidup. Gampông berilmu, gampông nyan akan udeb Islam. Nanggroe berilmu, nanggroe nyan akan udeb Islam. Selain daripada ilmu, tidak ada harapan. Neupatéh pih jeuet haba nyang lôn peugah nyoe, hana pih jeuet.